Sochaí a bunaíodh i 1791 na hÉireannaigh Aontaithe. Spreag an chos bolg choilíneachta na Ceanairí chun Éirí Amach, agus inspioráid fachta acu ó Réabhlóid Mheiriceá, 1775 go 1783 agus Réabhlóid na Frainnce i 1789. Bhí aidhm na gluaiseachta ná saoirse a bhaint amach d'Éireann. Bé an mana acu, Comhionannas. Tá sé seo nua agus láidir agus cloisfear é. Bhí go leor Protastúnach prionsabálta daglais na hÉireann sa Ceanairí. Don chuid ba bhó ba Chatlaigh agus Aontaithe Preispitéirigh Uladh iad na Bail. Bíospartaí an dara grúpa seo faoi na peindlíthe chomá a dúradh fuatha gurb iad an t-inneall ba gluaiseachta. Níon saoirse de chun chos bolg, bochtanas agus díghráadú a dhéanamh daoine de ránnig a riamh ó insin saobtha an duine. Bhí aidhm ag Theobald Wolfton fearr charismatach agus ceannaire na hÉireannach Aontaithe cearta dá chomhthéorí Preispitéiricha agus Catalachacha a bhaint amach. Chuaigh sé féin agus napar tandaí mach le hÉireann de chumann na garad, fearr dtiteann agus prionsabal go póras chun Éirí Napoléon an Bonaparte cabhrú lótha. Dúirt Napoléon le Wolfton mé bhús ag brabh. Fearra, tá misneach agat. Níor chuir deir leis an gluaiseacht ábh. A dúirt an ginearál Sassenach le, tám cinnte go gcaithfí an comórtas a bheith idir an tairm agus na daoine. Éireann bhí barbarthacht seachfraithúnach neamhrialaithe le bheith mar ord an lé. I méal átha conda childara an gcéad lá de bhealtaine bhí tríontáin le feiceáil don chéad uair. Ceann glíomh íospartach le struchtúr tríontánach aimid agus ansin tu go léasa dó go ngeachtaí sé a dhéag mar a raibh faisnéis le tuairt aige. Bhí sciúrsálathe deasacha agus ciotacha. Rinne siad an sciúrsáláil I deanta a chéile. Nuair a d'aireoidh sciúrsálálathe tuirseach, curfaí daoine eile ina nionad lena chinntiú go leanfaí ar aghaidh leis an ghéasa ag buint crachan, matán agus fola ón gréitúir. Bainach úsáid as an cruch taistil in iompairthe le haghaidh leath crucha. Crucha íospartaí ó struchtúr aimid nó thar drimsáidúra. A bhús glíú iad, gach uair a chail siad mothú ón tachta. Tugtaí picéadú nós imeachta eile, fága an tíospartach chrucha ach d'fhéadfadh sé seasamh feadh achar dá mbeadh sé ann ghealta géara bhíoracha. Nuair a bheadh sé gar don bhás, lighfí síos é, a bhús glíoch agus cruchfaí a rí sé. Déanfaí é seo go dtí go mbeadh sé chomá an créatúir a fhágáil chrucha. Bás uamhásach an tura I ngach chos. Maidir le pic chaipáil chur a capín cónach, líonta le pic bhritse nó tara cheann an íospartaí. Ri an tara britse síos a aghaidh agus isteach ina súla agus a bhéal. Nuair a dúirí an pic, bainne an capín de leis an gcuid ba bhó dá fleat. Bainne úsáid as deimhis chun grúigh ada a bhaint go minic leis na clúsa freisin. Uaireanta cura púdar gona leis an dara britse gur cura lasa ansin é, cura chun báis an sagart ba cháiliúla de thart dosén sagart de Mario, sé sin an tathair John Murphy arbh as búlia bhuaigh dó. Bainne a chuid éadaí de sciúrsála agus crucha é. Ansin bainne an ceann de agus dó a churp os cóir a hépéal. Chur fuair ghabháil hasanna an irid sin uafáis na daoine go ngeachtaí mná agus páistí amach go tiltnach go póirc an óir. Le heas na bhfear de chumbás. Seans go raibh an bhó a úsáideach chun deireadh a chur leis an Éirí Amach, más sin a curfaí le thuirlisí ferma an úsáid go príomha in aghaidh gunnaí cheann dis na rudaí I gceist, an 8 de bhealtaine, 2011 an uair a dúirt an bhanríon Éilise dó, rudaí wathlinn go ndéanfaí go difriúil nó nach ndéanfaí scur a bith iad. Tháinig connacht sláán ó ionsaí an ginearál le. An darna lás 20 de lúnasa, 1798, tháinig an ginearál Humbert ón Frainnce go cill ala chun dé bhuio.
Chuaigh a lán óglach áitiúil isteach ina airm an náirítear fordún chléachán. Chundé bhuió. An gcéad lá is trucha de lúnasa, 1798, bhunaigh sé poblacht chonacht agus cheap sé John Móra mar uachtarán. Chuaigh an drochbhall a bhí na níní bochta in Éireann ina lí go mór na Fraince. Chiall an béir bhór seáil go gránard ach bhí cá ann chail na hÉireannaigh é. Tugadh an cruch siúil Cheanairí Saxonach in Ránard a bhí hepan stul mar anam air. Ó chill bhainteán dó, chafaí sé íospartach thar gúlan, le rópa hart a bhuineáil sin, agus léim sé timpeall go mbíodh an créatúr bocht marmh. Nuair a d'éirí na Saxonaí tuirseach den chrucha, d'fhág siad ceangailte suas príosúnaí a bhí fágtha. Ina lí an móthir thar oíche. Maidin seoladh tréad eala chuirstú. Rinne duine bith a bhí fós beo a lámhach. Sna léanta dar gcionn, thosaigh na Saxonaí gan chosc ortha ag léasa is ag marú agus ag lusca tithe fud na tíre chun daoine a chosc troid le umbéir. Bhí is ag an inspioráid Saxonach Cornwallis go raibh umbéir ag dul go béal átha na muc. Bhí thart 35,000 trúpaí ag na Saxonaí. Bhí níos lú ná 2,000 ag umbéir. Tharla an cá an 8 lá de bhean fór. Bhí umbéir géile. Tógadh na Fraince ina príosúnaí chugaí. Ní mar sin a caitheamh leis na príosúnaí éireannacha. Nearnach sléocht orthu. D'éis na gníomhaíochta I méal átha na muc, mhór seáil an reisiméint Saxonach go carraigh na Seananna áit raibh rumpú cúpla céad reibhliúnach sa teach cuairte. Tháinig ordú ó Cornwallis go ndéanfaí méid áirithe díobtha a chrucha gan trú a gan taise, agus scríomha, bás físaí páipéir ilse den mhéid seo. Ló siúd I hata, chuaigh an captaín adúnach cé isteach sa teach cuairte. Cuireadh chruinn é chun Éirí Amach cé a cruchfaí. Úsáideadh 2 áit orghníomhaithe I garraig na Seananna. Cuireadh príosúnaí éireannacha nóir crucha sa chéad láthrán chuig an dara láthrán le crucha. Ach unmhaíodh príosúnaí eile mar sclábhathe chuig choilíneachtaí mar an Astráil agus an Tasmáin. Le linn an chéad chochís de bhean fór 1798, bhí airm ní bhó ná mar a chonaic daoine áitiúla riamh ag déanamh crutha fud na tútha I Leitrim agus I Bhíonach. Tré úsáid bhunaíodh rinne dúthaothrú cruálach, robáil, éagnú, dúnmharú. Agus rinne na saidúirí é seo beag ban na hiormhirtí. Bamhlaigh gur thóg éire, banba agus fóla, an trúr ban Frainnce do Ránig linn go hÉireann, I bhail an talamh, na daoine, an chosint agus an eolam, céim siar eile I dtreo na doléire. Agus bhí an ggurta mór fós le cheacht I 1845.